නෑ ඔහොම තියාගන්න ඔහොම තියාගන්න. ඔහොම තියාගන්න. කාරකට දෙනවා. ඒයි මම ඉන්න. මොකද වෙන්නේ? පාසල. පාසල. ඔහොම තියාගන්න වන්නද? ඔහොම තියාගන්න. ඔහොම තියාගන්න. හා Om nata kan? Pasar. මොකද? ගන්න එපා ඉස්සරහ නෑ ගහන්නේ මේ පුතා කෙන ළඟට ගන්න පුතා ඉස්සරහට මම කියන්නේ මම නවත්තන්නේ අලු කළා මෙහෙන් එනවා Kalau tunggu tandanya, nih bahan nih tandanya, tunggu tandanya.
나오기 진짜. Apa tuh? Tapi itu kan harus jarang nih. Hari yang ini di bawah desa. Kalau छोटे आती नहीं. Susah diistilahkan terbandar, istilah terlalu kurang kan nih, Pak? Himit. Himit. Himit kan? Matian. Bandar ya? Oh, mati anda. Bandar ya, Matian. Pasar? Pasar? Coba dulu gini. Oh, nih, baik. Baik, latihan di sana.
එතන. ඔතන ඉස්සරහින් හරව ගන්න බණ්ඩාරේ ආපහු ඒ පාරේ යන්න.